Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg uas nyiam qaib dib qaib qus. Hnub no kuv yuav los thaij kuv tus qaib qus no rau peb sawv daws tau saib ua si na. Nws quav li no na. Tus no mas seej tshaj plaws na, thaum pais cuab los nws yeej seej heev. Thaum cuab laib los paub kaum taw nyuam qhuav pib su twb tsis tau ntse na. Zaum no ntse heev, tau txog lub 4 hlis ces tau ib xyoos nkaus na. Quav rhe rhe no xwb na. Tus poj no ntag qe na. Tshwj xeeb yog peb cov uas nyiam qaib dib qaib qus. Pom luag tej tso tso, zaum no yus muaj ib tug nrog luag tso ua si thiab. Tshuav ib tug dawb ntsej, tshuav ib tug dawb ntsej. Ib ntsis kuv mam pais thaij peb saib. Mloog tus no quav tas no, kuv mam li pais thaij peb saib na. Quav li no na. Pais thaij tus dawb ntsej rau peb saib na, tus dawb ntsej mas qaib xyoo no tsis tau quav na. Kuv pais thaij peb saib na. Tus dawb ntsej yog tus no, tus dawb ntsej dawb paug na tus no na. Dawb ntsej dawb paug na. Xyoo no seb quav li cas, kuv mam li thaij khij seb puas hnov nws quav na. Zoo nkauj kawg. Tus no ib tseem uas tsis tau tsa na. Txog lub 4 hlis ntawd seb zoo li cas lawm, kuv mam li thaij rau peb saib tom qab.